Aṭas n wid i d-yerzan ass n ssebt ar tnedlist Ccix neɣ la librairie Ccix i d-yezgan i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akken ad d-ḥeḍren timlilit uznuzu s twastenyi neɣ la vente dédicace n wedlis n Mass Ḥend Saɛdi iwumi isemma Mulud Mɛemmri ou la colline emblématique. Wid i d-irzan msetbaɛen-d zdat n Mass Ḥend Saɛdi akken ad d-aɣen adlis-ines, u ad d-awin kra n wawal ɣef xfif yid-s i yiwet n tegnit lɛali. Ar tama-ines tayeffust yeqqim umaray Yusef Merraḥi, amaray amatu axdim n Useqqamu Ɛlayen n Tmaziɣt neɣ le HCA. Nesteqsa-d Mass Merraḥ ɣef wedlis-agi n Mass Ḥend Saɛdi i d-yenna yeɣra-t, ad s-id-nsel. Mass Merraḥi, teɣriḍ adlis-agi n Ḥend Saɛdi, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Zemreɣ ad d-iniɣ belli, yeɛni, yexdem yiwen uxeddim am umceddal, c'est un travail de fourmi. Donc, il a fait véritablement une enquête ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, la réception qui a été faite i wungal amezwaru n Mulud Mɛemmri, ladɣa sɣur umi neqqar zik, neɣ umi qqaren zik les intellectuels nationalistes, Saḥli, Lecref, Ɛmer Uzeggan, terbaɛt-is, yesbeggen-d belli l'attaque-nni qui a été faite mgal ungal-agi n Mɛemmri, c'est une attaque ur teɛni ara, yeɛni, le style, neɣ le roman proprement dit. Ur teɛni ara la littérature, neɣ l'écriture de Mɛemmri, teɛna tamaziɣt s umata, iwacu? Axaṭer Mɛemmri yessenṭeq-d ṛṛuḥ n ṛṛuḥ n tmurt n Leqbayel. Tanemmirt. Tanemmirt. Nesteqsa-d diɣen amaray Brahim Ben Ṭeyyeb ɣef wedlis-agi, ad s-id-nsel. Kečč teɣriḍ adlis-agi d-yeffɣen n Mass Ḥend Saɛdi, d acu i tufiḍ deg-s yufrar-d mliḥ? Ihi, tamezwarut, ad ak-iniɣ kan tidet, wellah ma fukeɣ s leqraya. Ayɣer? Axaṭer bɣiɣ ad t-ḥefḍeɣ par cœur. Bɣiɣ, ayɣer? Iwaǧeb-d ayen akk lli iɣeblan i sɛiɣ f ayen yeɛnan imyura-nneɣ i yuran zik, Mezyad dɣa wagi, dɣa illi-d tawwurt mliḥ mliḥ, tban-iyi-d am uzrug n tmurt-nneɣ. Ihi, Dda Lmulud Mɛemmer, zemreɣ, ɛla ḥsab akken ɣriɣ deg-s, Rebbi lexbar ɣur-s, acḥal n livre i ɣriɣ, mais wagi akken t-bdiɣ s leqraya, yewwi-t-id Rebbi am Ferɛun asmi d-yesseḥmel taṛumit, avec le fils du pauvre. Wagi, pour l'histoire, mezrug-nneɣ, d wagi i d-yerran kul ḥaǧa s amkan-is. Aṭas n leḥwayeǧ i ssneɣ f yimyura-agi-nneɣ, yufa-d lḥal wagi yewwi-d tidet anida je me suis remis en cause. Fehmeḍ amek? Aṭas n wagad wwin di leɣlaḍ, ḥesbeɣ-ten d Imaziɣen, ḥesbeɣ-ten ḥemmlen tamaziɣt, nitni ils sont à côté de la plaque. Llan wigad nniḍen. Ihi, acu ad ak-iniɣ, c'est un très beau livre à lire, il faudrait le lire et à conseiller. Merci, merci beaucoup. Ad d-nernu kan ad d-nini, adlis n Mass Ḥend Saɛdi yessufeɣ-it-id i Lezzayer wexxam n yedlis neɣ les éditions Ɛeccab, u ssuma-ines 500 idinaren. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.